Oh dear my viewers, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí aijja añí amottá biology lesson 37 loiyóre házir óiyi. Tóile yar age añára saiyí de hondún hoilé economic importance zibá asé, ibá saiyí. Tóile aijja añára cúru goijjúm de Spirogyra. Spirogyra hoóde ibá uggwá hézala. Tóile ibá hoçé táke yián sai, occurrence. Occurrence mani ibá honnát bosobas goré, hoçé táke. Tóile Spirogyra species are filamentous green algae. Spirogyra hézala zat zibá asé bóle, ibá bóle añcola ail hézala. Añcola bóle ail hézala zat. They are commonly found, inore hás gorí fa za, in ponds hoóde gudár mazé, ditches hoóde nala ular mazé, streams hoóde sórar mazé, et cetera. Aró endilla bout zaga ókkolor mazé e Spirogyra hézala, green algae zibá hoór ibá fa za. Numerous filaments, hokkán bóle añc, hokkán añc, grow together, ekkumáti baré, mane baré bóle, uggwá bóle forming bone bóle a slippery mass. Koz asé de, biza de koz uwá, endilla ekkán kozor dhoil bone en hoóde. Hokkán añc ekkumáti bariyóre hoilla bone en hoilé kozor ekkone biza de endilla kozor dhoilla ekkán bone en hoiyé de. Spirogyra green algae zibá hoór, ail hézala zibá hoór ibá. Mani óile Spirogyra zibá hoór hézala ibá ariya. Hoçé fa za de? Ponds ot, ditches ot, stream ot. Mane foirot, nala ulat, halot, sorat, eçé fa za de hézala ibá. Buijjón né? Ibá de sinnón hézala honnó. Tóile Spirogyra ibá honnát táke yián ot táke na. Tóile plant body and cell structure. Ibár gaa ar ibár bonoti, selor bonoti. Yián hoçé, yián ki, yián sai. Tóile the plant body of Spirogyra, Spirogyra ziyán niki gaar body asé, is a simple unbranched filament, yián ekkán sádharon, mane unbranched mani honó dhéñla ola no, dhéñla sára uggwá bóle añc, consisting of a row of cylindrical cells joined end to end. Mane, tóile Spirogyra ziyán niki gaa asé, yián ekkán sádharon, unbranched mani boitta coitta no, no hoi faribá, dhéñla ola no ekkán añc, dhéñla sára ekkán añc, zibár bútore niki golai asé bóle cylinder fuñor moton sel, ekultú ekule join goijjá. Mane ekulor céc loi ekule join goijjá endilla en hoóde. Tóile a thin gelatinous sheath, ekkán bóle fatol, soríppa ekkán forol, covers hoóde guijjá, each filament, fottí uggwá añcore, fottí uggwá añcore ekkán fatol, mane soríppa ekkán kiyé bóle forole gíri raké, en hoóde. Buzí faijjón né yiánoré? Yar baade asé de, the cell of Spirogyra is similar to that of higher plants. Spirogyra zibá niki sel asé, Spirogyra hézala zibá asé, ibár zin niki sel asé, ín bóle eddoilla, zin niki dhoóñr dhoóñr gas ókkol asé, ínot, ínor mazé sel zendilla asé, ín loiyóre eddoilla, en hoóde. It has a distinct cell wall, kintu yíanor mazé ekkán bóle alok, distinct mani alok, selor ekkán forol asé. The protoplasm is a clearly differentiated into cytoplasm and a nucleus. Protoplasma hoóde ibá bóle hás gorí, saf saf gorí bóle forók cytoplasm loiyóre de nucleus loiyóre. Mane, the cytoplasm forms a thin layer enclosing a larger center vacuole. The cytoplasm hoóde ibáttu, ibá bóle nelai de ekkán fatol forol. Mane cytoplasm hoóde ibár mazé bóle, mane ekkán fatol forol golai asé, uggwá bodda fanir gañra loiyóre. Fúañr mazé uggwá bodda fanir gañra loiyóre. One more larger spiral ribbon shape chloroplast present along the periphery of the cells. One more larger, uggwáttu aró beci bodda, uggwáttu aró bodda, mani string or moton bóle, ribbon shape mani óilde ki hoi faro né? Zibá niki añára kurar foir olla hodin zin niki ribbon, matár mazé hodin finiya ribbon, giya sul firini, e surot loiyóre, mane spring or dhoilla e surot loiyóre uggwáttu aró bodda, spring or dhoil endilla kurar foirola zinni ki surfra inor surot loiyóre bóle chloroplast, mane zinni ki renu, mane chloroplast mane renu bóle táke along the periphery of the cell, cell or agar mazé. Mane chloroplast táke, hoódde present mane táke de. Chloroplast ókkol táke, renu ókkol táke cell or agar mazé. Uggwáttu aró bodda, mane endilla zinni ki, ki hoó, añára sur fini fini duwa, kurar foirola maiyafuainde fini de, endilla surot loiyóre chlorophyll ókkol cell or matar mazé táke, en hoódde. Buzí faijjó né yián? Occupying the entire length, bútore ziyán niki zaga asé, yiánor odine, yiánor under e, cell or, of the cell, cell or. Mane, the margin of the chloroplast. Chloroplast or ziyán niki aga asé, yatoba mazkáne ziyán asé, yián may be smooth or serrated. Yián ki bóle? Telteilla. Several small rounded bodies. Óde, mane several mane hokkán cóñço cóñço bóle beraiya ga. Mane cóñço, several mane hokkán cóñço cóñço beraiya ga, known as a pyrenoids, zero niki pyrenoid bóli hoi zana za, are found in it. E pyrenoid ín eçé fa za. Beraiya ga ínor bútore pyrenoid hoi za de ín eçé fa za. Ín hoódde pyrenoid hoiyóre zin hoó, ín eçé fa za. A large nucleus, uggwá bodda nucleus bóle lie hoódde táke in the center, hoódde mazé bóle befuán mazé of the cell, hoódde cell or suspended íba bóle sóñri raké in the central vacuole, zibá niki fuán mazé fanir gara asé, íbare sóñri raké by thin cytoplasmic, mane cytoplasmic zibá niki fatol forol asé, yiánor uddecó, mane extend, yiánor uddecó tíyaiyóre bóle extended nelton de bóle from the pyrenoid, pyrenoid to of the chloroplast. Zibá niki chloroplast or zibá niki pyrenoid asé, íbattu extended óito no de hoódde, bair óito no de hoódde. Mane tíyaiyóre. Tóile yiánor mazé hoódde uggwá bodda nucleus táke cell or fuán mazé. Tóile íba tákiyóre ki goré bóle suspended hoódde sóñri raké in the central vacuole, zibá niki fuán mazé fanir gara asé íbare. Aró bóle by thin cytoplasmic, fatol forol loiyóre bóle tíyai táke bóle. Aró bóle cytoplasmic fatol forol loiyóre tíyaiyóre íba niki bañdá ói táke de eriya. Extending íba yó de ki goitto no de, cócito no de, gúri raké from the pyrenoid, pyrenoid zibá asé íbare of the chloroplast, chloroplast or pyrenoid zibá asé íbare bóle gúri raké hoódde. Ibá fatol forol, ar cytoplasm or fatol forol zibá asé, íba tíyaiyóre gúri raké hoódde. Pyrenoid, chlorophyll or zibá niki pyrenoid asé íbare. Buzí faijjó né? Tóile hás gorí aijja sobok óilde dur. Toi incállah yá day by day sobok tuli táiyum. Video interesting lagile onorár dóil bái aró cíkito sádde tarare share goríban. Toi video gán beca beci share goríban. Toi añár channel noya óile channel gán subscribe gorí rakíban, take endilla fottí uggwá video upload dite fán fán. Tóile aijja sobok eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi mane channel loi stay connected táiban, take ar uggwá video upload dite fán fán. Okay.